pelajari topik yang baru, tapi kita mau kuasai topik ini. We want to be able to defend this, and we want to know and defend it. And when we're given, when we are put in a position of defending it, we could actually defend it. Okay, so we're gonna go slow. Kita akan pelan belajar ini, akan pelan-pelan. Okay, so halo semuanya. Selamat sahabat. Selamat sahabat Sonya. Oh pantas, oke. Saya belum kasih gitu. Selamat sahabat. Kita sahabat, kita baru memulai acara sekolah sahabat. Baru memulai sekolah sahabat, jadi kalau semuanya mau join, hey. Selamat sahabat. She's saying something. Yes. Oh, okay. I have to change this setting first. Halo. Oh, there you go. Baik. Baik. Kita baru mau mulai sekolah sahabat Sonya. Ya. Baru mulai sekolah sahabat, baru memulai, jadi kalau semuanya mau bergabung juga bisa. Oke. Jadi selamat sahabat semua. Tante Tres di Seattle dan Steven dan keluarga di Colorado dan Jimmy kita bisa lihat. Selamat sahabat. Kita akan mulai pelajaran baru. Dan kita akan kuasai pelajaran ini. Jadi kita akan mulai pelan-pelan. We're gonna study a new topic, which is not a new topic, but an old topic. But we want to really understand and be able to defend the truth based on the Word of God. Okay. Let me just put this on, and then we'll have the picture. Okay. Yang kita akan pelajari hari ini, kasih dia keluar dulu ya. Oh ya. Selama kita di Indonesia, soalnya call kita nggak pernah tembus. Nanti sudah di Amerika baru bisa diatur semua. Jadi Gopang ya, di Sorong, Jakarta, nggak pernah. Aneh. Okay, here we go. Oke, jadi kita mau mulai. Yang kita akan mempelajari pelajaran yang namanya 7 times. Sudah pernah dengar kan? 7 times. Tapi ini 7 times bukan sekedar ulang yang lalu, tapi diperdalam. Okay. Jadi kita akan belajar 7 times. Dan kita harapkan semua akan menguasai topik ini. We're studying the topic 7 times. We're gonna add. Karena waktu 7 masa, kita akan belajar pelajaran berjudul 7 masa. Bahasa Inggrisnya 7 times. Karena waktu kita ke Colorado, kita ketemu seseorang yang di tempat country living yang kita kunjungi itu. Dan ya? Oregon, sorry. Dia say Colorado. Oregon. Waktu di Oregon, kita ketemu seseorang. Dan dia tinggal di sini juga, di daerah mereka punya kompleks. There's only one place I visit, so you know what I'm talking about. Jadi dia bilang, wah, kita sudah belajar tentang 7 times, 25-20. Tapi kita nggak bisa lihat aplikasi kehidupannya. Dan dia bilang kalau kita pindah ke sana, dia mau berbakti dengan kita. Dia bilang, oh man, langsung lihat kan? Langsung lihat, sahabat. Jadi kita harus kuasai nih 7 times. Karena orang yang kuat dalam pelajaran 25-20 sendiri nggak puas karena nggak ada aplikasinya. Jadi cuma belajar nubuatannya, angka-angka, tapi dia bilang aplikasinya apa? Dan ini yang dia bilang sendiri sama kita. Dia bilang, kalau kamu di sini, saya mau berbagi dengan kamu.
Padahal kenal kita pun baru hari ini. Jadi sangat penting, guys. Oke? Jadi kita akan pelajari 7 times. Mari kita mulai. Oke, sama sahabat, sahabat. Ayo, sahabat. Oke, mari kita mulai. Kita akan mulai pelajaran 7 times. Jadi ini akan lama ini. Kita akan pelajari topik ini. Karena kita akan belajar pelan-pelan saja, oke? Judulnya apa? 7 times. Oke, jadi kalau yang ambil catat, ini buku baru. Make sure catatan baru dan jangan campur topik yang lain karena ini berseri dia. Ini 7 times berseri. Kita akan mulai langkah demi langkah. We're going to start step by step. We're going to study about 7 times. So if you're taking notes, it's your note baru. Okay. Okay. Oh, my note is jangan bawa sini. Oh no. Satu menit. Ada pertanyaan? Oh. Oh boleh. Apa lu? Okay, good. That was less than 1 minute. Okay, mari kita belajar. 7 times. Based on the Bible. Ayat demi ayat. Ayat pertama, Imamat 14 ayat 7. Leviticus 14:7. Let's begin there. Leviticus 14 verse 7. Imamat 14 ayat 7. 14 ayat 7. Pelan-pelan ya, kita belajar pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja kita belajar. Ini belajar, hari Sabat adalah hari belajar. Jadi kita kayak minggu lalu, mode belajar saja. Tanya, jawab, habis itu tutup doa. It's no longer about sermoning, it's about studying to become Christ-like, right? Okay? Imamat 14 ayat 7, ada yang bisa baca? Kita akan ambil bagian semua. We're gonna all take part in reading. And those who do not normally read will be asked to read. Jadi, and I appreciate those who volunteer to read all the time. But you can only read once unless everybody has already read. Jadi selalu ada yang volunteer, ya baca sendiri terus. Dari Jamie di Manado minggu lalu, ya baca, padahal semua harus baca. Oh, terima kasih. Tapi kita maunya semua orang baca. Karena kita mau semua sangat connect dengan pelajaran ini kan. Oke? Oke, let's start from the front. Mulai dengan gaya. Habis itu kita baca-baca. Imamat 14:7, Leviticus 14:7. Dan kita kupas pelan-pelan. Oke, silakan. And he shall sprinkle upon him that is to be cleansed from the leprosy 7 times, and shall pronounce him clean, and shall let the living bird loose into the open. Oke. Tolong bilang kata-kata yang penting di ayat ini. Apa saja? Sprinkle, cleanse, leprosy, 7 times, clean. 5 itu. Jadi tolong catat di ayat ini kata-kata. Kata-kata yang penting, sprinkle, cleanse, leprosy, 7 times. Kita punya topik apa? 7 times. Dan orang itu apa? Clean. Ini sama dengan Lukas 17 dan 2 Raja-Raja 5. Tadi 24 ya? Imamat 24. 14 ayat 7. 14. 14 bagi 2. Oke. Imamat 14 ayat 7. Jadi kita akan tulis di sini. Oke. Pertama dibilang apa? Sprinkle. Oh, let me share this with you. Sprinkle, leprosy, Sprinkle, cleanse, leprosy 7 times. 7 times. Ada 4. Baca aja. Sprinkle, Oke, jangan dihafal, dibaca. Jangan dihafal, dibaca. sprinkle, cleanse, leprosy 7 times. Sprinkle,
Habis itu apa? Cleanse. Habis itu leprosy. 7 times. Clean. Ya kan? Tapi yang kita pelajari apa? 7 times. Yang kita pelajari di sini adalah pelajaran 7 times. So this is what we're studying right here. Yang kita pelajari ini. Ini yang kita pelajari. Artinya associated with 7 times. Berhubungan dengan 7 times harus ada apa? Sprinkle. Dan harus menjadi clean. Artinya 7 times adalah metode untuk membersihkan orang, betul? Metode membersihkan orang. Oops, okay. Oh, just mau remind you, when you have the chance, ini prayer request ya. So nanti kalau mau ini silakan ya, boleh atau ya bisa di-pass around ya. Okay. Thank you. Okay. Jadi 7 times is a method to cleanse a person who are not clean. 7 kali adalah cara untuk membersihkan orang yang kotor. Itu 7 kali. That means when you talk 7 times, you're not necessarily talking 25-20. Fokus daripada 7 times bukan 25-20. Bukan saja. Okay? Fokusnya. Oh. Fokusnya bukan 25-20. Walaupun 7 times bicara 25-20, tapi bukan itu fokusnya. Fokus 7 times bagaimana orang dibersihkan. Jadi maksudnya 7 times itu adalah syarat 7 kali. Syaratnya 7 kali. Jadi nggak boleh lebih atau nggak boleh kurang atau gimana? Well, 7 times adalah lambang bagaimana orang dibersihkan. Oh. Aman. Karena orang itu nggak perlu cuci tangan 7 kali. Tapi 7 kali adalah lambang. Tapi Naaman cuma 7 kali. Tapi bukan berarti 7 kali itu selalu 7. Karena kalau 7 kali, orang berdoa 7 kali, 7 hari itu seakan-akan benar. Betul? Jadi 7 kali, bisa 7 kali, tapi nggak selalu 7 kali. Tapi 7 kali adalah lambang. Okay? Jadi 7 times is a symbol of how one is to be cleansed. The focus is not 25-20. Makanya orang yang fokus 25-20 tanpa fokus cleansingnya is off the grid. Off focus. Jadi kalau kita mau ngomong 25-20, bicara tentang cleansingnya, jangan hanya bicara 25-20-nya. Karena nggak ada aplikasi daripada 25-20 tanpa bicara cleansingnya. Ngerti kan? Iya. So, kalau kita bilang 7 times, the first thing, 25-20 ya? Atau apa? Cleansing ya? Which one? Cleansing. Habis itu, kita taruh sejarahnya, baru masuk 25-20. Karena tahu sejarah, knowing prophecy is not gonna cleanse you. You know 25-20 is not gonna cleanse you. Cleansing is gonna cleanse you. It's not knowing prophecy. Kan dulu 7 times scattering gathering. Belum sampai situ. Pokoknya tahu 25-20 does not mean you're cleansed. But if you are cleansed, you need to know 25-20. But knowing 25-20 doesn't necessarily cleanse you. Kita tahu kan bedanya? Sangat penting sekali kan? Lain dengan sanctuary cleanse ya. Belum sampai situ. Belum sampai situ. Pokoknya tahu itu saja dulu. Pokoknya tahu bahwa 7 times itu apa? Cleanse. Mau sanctuary atau enggak itu nanti. Karena kita mau majunya berapa langkah? 3 langkah atau 1 langkah? 1 langkah. Okay. Jadi ini langkah pertama. Okay? So Leviticus 14:7, to be clean, I must be cleansed by sprinkling 7 times. Untuk menjadi bersih, saya harus dibersihkan oleh pemercikan 7 kali. Itu 7 times.
Itu 7 times. Jadi 25-20 kita akan belajar nanti. Mungkin 1 bulan kemudian baru masuk 25-20. Oke? Oke, kita lanjutkan. Ada pertanyaan, komentar, tambahan? Kalau ada? Bisa mengerti sejauh ini? Jadi 7 times cleanse by sprinkle. Ya. Oke, coba di reword. Cleanse 7 times by sprinkle. Cleanse 7 times by sprinkle. Jadi cleanse bukan 7 times cleanse, tapi cleanse 7 times by sprinkling supaya saya bisa menjadi clean. Itu oke? Oke. Coba kita buka ayat 1 Korintus 3 ayat 16. 1 Corinthians 3:16. 1 Corinthians 3:16. 1 Korintus 3 ayat 16. Masalah, teman-teman. 1 Korintus 3 ayat 16. Oke, ini bukan di ayat kita punya pelajaran, tapi kita bisa masuk keluar di punya pelajaran anyway, karena semuanya related. Oke, ayat 16. Oke, know ye not that ye are the temple of God? Tidakkah engkau mengetahui bahwa engkau adalah bayi Allah dan Roh Bapa berdiam di dalammu? Betul kan? Lalu ayat 17, 17. If any man defile the temple of God, him God shall destroy. For the temple of God is holy. That means a person who is defiled, before God destroy him, he needs to be cleansed by the sprinkling 7 times. Betul nggak? Sebelum Tuhan binasakan orang ini, dia harus diapa dulu? Cleanse. Dengan cara sprinkle 7 times supaya Tuhan tidak destroy dia. Karena dia apa? Defile. Defile itu apa? Kotor. Dan cleansing itu untuk yang apa? Kotor. That means Leviticus 14:7 berlaku untuk 1 Korintus 3:16 kan? Dan 17. Kalau orang dicemarkan, dia harus diapa? Cleanse 7 times. Caranya what? Sprinkle. Sebelum dia di-destroy kan, oke? Oke. Now, what is leprosy? Betul kan? Duh, kalau ininya air serve ada, saya suruh kasih tunjuk tapi nggak keluar. Belum. Oh well. Air serve, kita akan buka Desire of Ages. Silakan buka Desire of Ages. Oh, I can open Desire of Ages. Jadi next one what is leprosy? Ya, kita mau belajar leprosy. Apa leprosy ya? Oke. DA. Two six two. DA 262. Yeah. We're gonna go paragraph 1. Ini dia kan? Udah lihat kan? Dari semua diseases di sebelah timur, dari semua penyakit-penyakit. Apakah kalau ada bisa lihat ini di share? Oh, tunggu, let me share. Oh, no. You probably have it all there. Okay. 262. Okay, you're gonna do it. 262. Oke. Dari semua penyakit-penyakit yang dikenal di sebelah timur tengah, leprosy is the most dreaded, atau yang paling orang takuti. Nggak mau. Karena dia punya karakter untuk menjangkit dan tidak bisa disembuhkan itu, dan hasil yang mengerikan yang akan mengakibatkan dia punya victim, orang yang paling berani pun datang. Artinya apa penyakit yang paling ditakuti orang? Okay? Dan di antara orang Yahudi itu
Di antara orang Yahudi, it is regarded as a judgment on account of sin. Artinya, kalau Tuhan sudah stroke dengan fingernya, dia akan kena apa? Leprosy itu lambang apa? Dosa. Artinya yang paling keji di hadapan Tuhan apa? Dosa. Artinya orang yang berdosa harus di-cleanse dengan cara sprinkle 7 times. Jadi 7 times itu bicara tentang dosa? Yes. Sekarang saya tanya, dunia yang tidak jatuh, the unfallen world, do they need the 7 times study? No. They don't know what leprosy is. What leprosy? We only have the beautiful tree of life. What leprosy? What disease? Poor world. You know you need 7 times. Tapi memang aktualnya di sana waktu dulu itu kalau orang yang kena Kusta. kusta itu memang yang belum atau hanya spiritual. Itu pengetahuan. Tapi Kenyataannya waktu dulu. oke, jadi kusta itu bisa karena terjangkit, bisa karena lifestyle, bisa karena kutukan, bisa karena nggak tahu kenapa. Tapi di satu kategori kan dosa. Karena kustanya bukan berarti orangnya berdosa. Karena Yohanes 9 ajarkan apa? What does John 9 taught us? Is this man born blind or his parents That the sin that he was born blind? Neither this man nor his parents sin. Betul? That means orang yang ada kusta bukan berarti orang tua atau dia berdosa. Tapi bisa saja dia berdosa karena Gehazi dikenakan kusta karena dosanya. Jadi belum tentu kan. Jadi orang yang berkusta karena dia berdosa nggak? We don't know. We don't know. Tapi kusta sendiri lambang dosa nggak? Iya. Iya. Tapi bukan berarti yang kena kusta karena dia berdosa. Oke? Itu dia. So, tapi kusta itself is a fitting symbol for sin. Jadi mari kita kembali ke Imamat 14 ayat 7. Leviticus 14 verse 7, oke? Imamat 14 ayat 7. Ini Leviticus 14 verse 7. Kita ulang lagi. Sekarang kita sedang belajar leprosy kan? Ya. Okay. Let's go back to Leviticus 14 verse 7. Ya. Oh ya. Iya. Ya. Terus an earthquake? Ya. Itu tanda. 7 time ya. Well, 7 times we had to do to get out. just remember, during earthquake and stuff, The most during earthquake, Warning. stable place. just remember, during earthquake, remember the hand of the Lord is Sustainer. under this earth. Remember, if we are right with God, then no earthquake can befall us. Amen. Kalau kita dengan Tuhan oke, mau earthquake, mau apa, kita oke. Karena Ya. Tuhan sedang menahan. Kalau kita mau jadi 144, apapun yang terjadi, kita nggak perlu takut. Amen. Karena earthquake adalah apa? Crisis. And in crisis, character is revealed. jadi earthquake, no earthquake, well if I die, I die. If I don't die, God says you're not gonna die, earthquake's not gonna kill me. But if my time to die, then I die. But am I right with the Lord? Yeah. Itu kuncinya kan? So yes, that's an earthquake, alright? That's an earthquake. That's why we have to move out of California, right? Well, that's not the only reason why, but that's a good reason. Although we haven't had earthquake for a while. We had some big ones before. Sekitar 4 But Colorado friends, we just experienced earthquake in Southern California. Okay, that was kan? Let's go back to Leviticus 14 verse 7. And he shall sprinkle upon him that is to be cleansed from sin 7 times. So he shall be free of sin. Betul? So he shall be free of sin. Jadi kita ganti leprosy dengan apa? Dosa.
Dan dia akan dipercik dengan dicuci dan dibersihkan dia dari dosanya 7 kali, dan dia akan dinyatakan bersih dari dosa, atau dosanya diampuni dan dihapuskan dan tidak diingat-ingat Tuhan kembali. Itu hasil apa? 7 times. Oke? Kita baca terus tadi, belum habis ini penyakit. Dari semua penyakit, of all diseases known in this, okay, I already read that. Ini dia. Among the Jews, it was regarded as a judgment on account of sin, and hence was called the stroke, or the finger of God. Deep-rooted, ineradicable. Ineradicable artinya nggak bisa disingkirkan. Deadly. It was looked upon as a symbol of sin. Jadi, kalau kita bicara leprosy, what are we talking about? Sin. Dan untuk cleanse somebody from sin, you need to be cleansed by the sprinkle 7 times. That's 7 times. We have not even talked 25-20 yet. When we want to talk about 25-20, don't go straight to 25-20. Talk about 7 times first. Talk about sin. Karena yang kita bicara itu, tidak ada orang bicara. Emang saya dengar 25-20, tapi saya nggak lihat aplikasi. Here it is. You can know 677, 1844, 723, 1798, 2520, 2520, 46, and then how do I hate you? Oh, you're so good in prophecy, but how come you are short-tempered? Apa gunanya? Itu kan. Apa gunanya? Jadi yang paling penting apa? Benci dosa. Paling penting. Oke, kita teruskan. 1 Yohanes 1 ayat 9, 1 John 1:9. 1 John 1:9. Itu kuncinya. Kalau saya masih nggak bisa kontrol saya punya dosa, yang saya pelajari semua ini belum bermanfaat. Dan mudah-mudahan itu kasihan belum berubah. Oke, 1 Yohanes 1 ayat 9. 1 John 1:9. Kalau ada pertanyaan tambahan, tolong ya, ini kan kita punya mode belajar 1 hari begitu, interaktif. Ya. Kalau yang zaman dulu itu kan politiknya adalah leprosinya. Untuk aplikasi zaman kita sekarang apa ya? Dosa. Dosa. Bukan satu disease yang seperti AIDS. No. Bukan ya. Karena sepertinya untuk dari kita zaman dulu ini kan penyakit yang ditakutkan. Betul. Kan kayak zaman kita sekarang pun kita punya penyakit yang sangat ditakutkan. Seperti kita, oh dia sudah AIDS, terus sebagai kita juga yang jaga orang sakit, kita sudah hitung ya tinggal berapa hari lah dia gitu. Tapi bukan itu. Bukan itu ya. Bukan Asia. Karena orang itu, orang yang somebody with AIDS, are we gonna sprinkle water 7 times? No. Said, what are you doing? Because that's spiritual application. Okay? Oh no, orang yang AIDS perlu dibebaskan dari dosanya. Jadi dosanya orang AIDS perlu dibebaskan, bukan hanya AIDS-nya. Kalau Tuhan mau sembuhkan AIDS-nya, itu pilihan dia. Tapi yang penting dosanya sudah di-cleanse 7 times dengan sprinkle. Itu aplikasinya spiritual, oke? Okay, that's good. 1 John 1:9. 1 John 1 verse 9 ya. Oke, Nathan. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nathan, why do we read this text? Very simple. Okay, just based on the words, Oh, okay. why do we read this text? Because we want to be cleansed from our sins. Because what word? Confess. Or we forgive. Oh, cleanse. Cleanse. Is that the bridge word? Yes. Yes, we have to look for the bridge word, right? We are to look for the bridge word. And the bridge word is? Cleanse. So, that means cleanse. I'm going to write something, okay? Now, if this is cleanse, okay? What happens here? What happens here? What's another word for this? What is A? What is B? What is C? Okay? Please answer that first,
and then we'll discuss. Go ahead, write in your own paper. This is cleanse, okay? This is cleanse. And what is before cleanse? What is cleanse? What is after cleanse? Tolong isi. Apa A, apa B, apa C. Tolong isi. See if you understand. Based on this 1 John 1:9 and Leviticus 14:7. What is cleanse? What is before cleanse? What is after cleanse? So we just need to fill out A and C. And B. Let's be. Another word for cleanse. Based on 1 John 1:9 and Leviticus 14:7. Okay? Berdasarkan ayat dua ayat yang kita sudah pelajari, tolong isi A, B, C. So C. I like C better than C. Because I grew up on C. Oke, kita mau tanya Jimmy di Colorado. Jimmy bisa jawab B. B for boy. Apa B, Jimmy? Hanya berdasarkan dua ya. Apa B? Apa Jimmy isi untuk B? Pokoknya apa yang diisi yang sama dengan kelas. Untuk B ya, jadi 7 times. California setuju? Setuju. Apalagi Steven, kata lain dari 7 times apa? Aha, bagus. Sprinkle. Very good. Right. Jadi, let's read 1 John 1:9. If we confess our sin, He's faithful and just to forgive us of our sins and to cleanse us with the sprinkle 7 times. Betul? Aman kan? Betul nggak? Nah, kita bilang betul. Makanya betul. Jadi kalau lain, setiap kali lihat spray cleanse, kira-kira itu sprinkle 7 times? Yes. Sejauh ini. Ingat, sejauh ini. Jangan bikin definisi berdasarkan batu dulu. Sejauh ini ya. Oke? Oke, sekarang kita mau tanya. Tanya Frida. A. A. Huruf A. Apa yang Frida mau isi di A? A. A1, A2. Atau A aja lah. Sebelum cleanse, sebelum di sprinkle, orang itu harus apa dulu? Confess. Lalu oh, belum. Confess lalu? Ini apa? Forgive. Itu dia. Kan dia bilang, kamu confess, saya forgive, baru saya cleanse. Artinya cleansing terjadinya setelah forgive. Cleansing terjadinya setelah forgive. Sekali lagi. Confess. Forgive. Dan itu urutannya.
Bisa nggak saya taruh forgive sudah? Bisa nggak saya taruh I will forgive and then you confess and then I cleanse? Bisa nggak gitu? Bisa forgive baru confess? Atau harus confess baru forgive? Artinya urutannya apa? Confess, forgive, cleanse. Nah, pertanyaan berikutnya. Dewi, saya apa? Mantap, justified. Mantap sekali, justified. Teruskan. Kalau righteous, Well, tapi righteous saya harus jelaskan kenapa saya righteous, dan kita harus jelaskan yang tadi malam. Yang saya mau tahu, orang ini sekarang dia apa? Justified. Karena orang yang di-justified sudah di-righteous enggak? Sudah. Artinya kalau saya bilang justified, pengertiannya sudah righteous enggak? Sudah. Jadi paling bagus bilang righteous atau justified? Justified. Karena justified, dia sudah righteous. justified would probably fall under D. No, dia harus. Nah, kita ingat, kita cuma berdasarkan 2 ayat ini. Ini bisa berubah nggak pengertiannya? Bisa. Karena cleanse ada 3 macam, sprinkle ada 2 macam. Jadi ini berdasarkan 2 ayat, kita bisa make adjustment. Karena cleanse itu ada beberapa macam. Jadi kita langkah demi langkah, kan? Orang itu justified. Atau kita nggak bilang itu nextnya. Orang yang sudah mengalami ini, dia orang yang sudah apa? Di-justified. Itu, make sure ngerti ya. Make sure understand bahwa orang yang sudah mengalami ini, orang ini justified. Kita nggak bilang justified itu terjadinya itu. Kita bilang pokoknya orang yang sudah sudah confess, sudah forgive, yang sudah cleanse, dia orang yang sudah di apa? Justified. Tapi jangan mati-mati dengan urutan justified harus setelah cleanse. Jangan mati-mati situ. Saya cuma bilang bahwa orang yang sudah mengalami ini, dia justified. Karena ini baru berapa ayat? Baru 2 ayat. Baru 2 ayat. Oke, kita terus lagi. Sekarang Tuhan akan cleanse dia sorry, ada pertanyaan? Bagaimana jawabannya sih? Clean? Oh, boleh. Absolutely. Jadi orang yang clean itu yang di-justified. Orang yang justified, dia harus apa? Clean. Cleanse. Betul, bagus. Betul. Jadi jangan lupa, jangan mati-mati mempertahankan justified setelah cleanse, karena kita harus ngerti dulu ada beberapa macam cleanse, dan cleanse itu terjadinya di beberapa tempat di Alkitab, okay? Ada 3 macam cleanse, 2 macam sprinkle, dan kita harus mengerti itu, karena ini definisi berdasarkan 2 ayat, jangan lupa berdasarkan 2 ayat. Kalau kita akan tambah cleanse, kita akan tambah sprinkle lagi. Oke, jadi dia clean, that's good. Sekarang dia di cleanse dari apa? 1 Yohanes 1:9. Sin. Unrighteousness. Oh, cleanse from unrighteousness. Ingat, kita cuma pakai kata yang di supply aja ya. Kita di cleanse dari unrighteousness. Artinya orang yang tadi di cleanse sebelumnya dia unrighteous. Artinya unrighteous itu apa? Sin. Dosa atau kusta. Okay. Dia di cleanse dari unrighteous. Oke. Mari kita lihat apa itu unrighteousness. 1 Yohanes 5 ayat 17. 1 John 5:17. 5:17. 1 Yohanes 5:17. All unrighteousness is leprosy. Sin. Mari kita ke 1 Yohanes 1:9, betul? 1 John 1:9, okay? 1 John 1:9. If we confess our sin, He is faithful and just to forgive us of our sin and to cleanse us from all our sin. Betul itu? Sin. Jadi saya harus mengaku dulu saya punya dosa, baru Dia ampuni, baru Dia cuci bersih saya punya dosa.
Itu urutannya. Ingat urutannya. Jadi kalau gambar di sini apa? Confess, forgive, cleanse. Confess sin, sin, confess, sin, forgiven, sin, cleanse. Betul kan? Sin, confess, sin, forgiven, sin, cleanse. Oke? Itu urutannya kan? Jadi orang itu harus bilang apa? Saya kusta. Saya tolong ampuni kenapa saya jadi kusta. Dan tolong bersihkan saya dari kusta. Sekarang kita tanya. Naaman, berdasarkan definisi, based on this definition, Naaman in 2 Kings 5, Naaman, sebelum dia celupkan dirinya di sungai Jordan, apa yang harus terjadi? Apa yang Naaman harus lakukan? Confess. Dia harus confess, lalu dia di forgive, baru dia celup 7 kali. Jadi forgive itu sudah bebas atau masih ada sesuatu yang lain setelah forgive? Oh, evangelicals bahaya ini. Karena evangelicals bilang kalau sudah forgive sudah bebas. Padahal masih harus apa dulu? Celup dulu. Jangan. Karena ini urutannya First John 1 kan. Jadi urutannya confess, ampuni, setelah ampuni sudah beres atau masih ada? Masih. Dia harus celup. Baru keluar. Baru keluar. Dan dia sudah di-justify dari dia punya dosa. Sin, tidak. Itu kan yang confess dosa terus dicelupkan. Dan kita di hari kita bisa berdoa terus confess, atau kita harus dicelupkan. Nah, celupkan itu kalau memang ada kusta. Jadi itu lambang. Karena celupkan itu lambang percik. Tapi kita akan belajar bahwa percik itu spiritual, nggak akan masuk dalam kolam. Jadi kita nggak perlu dicelup lagi. Maksudnya yang itu kan dibaptis kan? Bukan. Kalau baptis bukan. Lain. Karena kalau kita sudah baptis juga, lalu kita berdosa lagi, ini spiritual, nggak kelihatan. Kita akan belajar itu artinya spiritual. Kita akan belajar. Karena kalau di Katolik baptis kan pakai Sprinkle. sprinkle. Tapi nggak ada hubungan itu. Jadi sprinkle itu adalah spiritual yang nggak kelihatan, tapi kita harus alami. Dan kita akan pelajari apa itu sprinkle. Ada yang kita bisa berdosa, kita minta ampun. Kita confess dulu, terus kita minta ampun. Apa yang di-cleanse? Ya, terus Apa yang di-cleanse kan? ya kita pikir sudah selesai. Jadi pertanyaan Wali, apa yang di-cleanse habis itu kan? Iya. 7 times kan? Itu kita akan pelajari. Kita akan pelajari. Itu akan jawab. Tuh, artinya Wali sudah tahu apa yang diharapkan di situ. Itu akan jawab ya. Tapi kita masih di apa dulu? Yang penting tahu prosesnya dulu. Habis itu kita akan jawab. Yang di-cleanse apa dan betul? Itu kita akan pelajari. Oke? Oke? Jadi cleansing terjadinya setelah Forgive. dosa di apa? Ampuni. Dosa diampuni terjadi setelah dia mengaku dosa. Jadi langkah pertama sebelum 7 times apa? Mengaku dosa. Tapi untuk mengaku, dia harus disadarkan dulu bahwa dia berdosa. Dan untuk disadarkan, dia harus lihat kondisinya. Untuk lihat kondisinya, dia harus lihat kebaikan Tuhan. Balik lagi ke situ. Ya, lagi ke situ. Jadi 7 times itu beberapa langkah setelah Salib. mulainya di mana semua? It all begins where? Cross, because you cross, you see the goodness. The goodness will manifest your leprosy, and then you acknowledge you have leprosy. You say, Lord, I confess, and then He's gonna forgive, and then He says, go cleanse yourself. Gitu kan urutannya? Okay? Okay, let's go to what happens to the sin after that person has been forgiven. Jadi apa yang terjadi dengan dosanya setelah dia diampuni? Okay? Pertanyaannya, setelah dia confess, lalu diampuni, apa yang terjadi dengan dosanya? Melayang-layang, hilang, atau apa yang terjadi? Dihapuskan. Oh, kita baca dulu. Kita baca dulu. Itu yang kita belajar selama ini. Berarti apakah itu yang diajarkan? Jadi kita akan lihat. So you guys understand? Once you confess, forgiven, what happened to your sin? Okay? What happened to your sins? Let's go back to Leviticus. What happened to your sins
once they have been forgiven, once you have confessed them heartfully, what happened to your sins? Do they transfer? Do they disappear? Cease to exist? Move location? We'll find out. Okay? Leviticus 1. Leviticus 1. So, apa pertanyaan ayat ini? After confess, what happened with sin? What happened to your sin? Apa yang terjadi dengan dosa yang telah diampuni? Ini dosa yang sudah diampuni atau belum diampuni? Sudah. Ini dosa yang sudah diampuni. What happened to it? What happened to the sin that had been forgiven? Leviticus 1 verse 3, 4, 5. Imamat 3. 1. Imamat 1 ayat 3 sampai 5. Imamat 1. Ayat 3 sampai 5. Baik. Kita mau share untuk kalian ya, kita mau share just to help you guys, right? Because kita tahu masing-masing kita different learners, different way of taking notes. I understand that. Kita mengerti bahwa kita semua beda, gaya belajar, gaya ambil notes semua beda. Tapi kita mau tolong, dan kalau bisa menolong bagus, kalau enggak ya, you know. Here, I learned when I was taking classes. I learned when he said, "Tak," langsung tulis, "tak." And then I can concentrate on what he said next. I don't want, kita nggak mau jadi gini. Sedang tulis note sebelumnya, apa ayatnya tadi? Kita mau selalu kata dia keluar, catat. Jadi harus ikut terus kan. Jadi kita sedang tulis ayat, oke, ayatnya, oke, nanti kita lihat orang lainnya atau tanya orang lain. Oh, you're late. You're always one step late. Jadi selalu ayat, oke, this apa? Gitu. Supaya, I know kita semua beda, tapi kita selalu usahakan selalu ikut sama ya. Supaya selalu connect kata yang paling penting selalu di sini. Jadi apa yang terjadi dengan dosa yang telah diampuni? Imamat 1, 3 sampai 5. Erik bisa baca ayat 3. If this offering be a burnt sacrifice of the herd, let him offer a male without blemish. Without blemish itu melambangkan siapa? Jesus. Tanpa cacat kan? Oke, terus lagi. He shall offer it of his own voluntary. Apa itu? Dia akan offer dipaksa atau dia sukarela? Voluntary. Oh, this is Jesus so much. This is voluntary. Will at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord. Jadi Leviticus 1 ayat 3 ada domba yang tak bercacat melambangkan Kristus. Oke. Ayat 4 Dino He shall put his hand upon the head of the burnt offering. Oke. Dia akan letakkan tangannya di atas domba tak bercacat, betul? Atau dia akan letakkan tangannya di atas kepala Tuhan Yesus, betul? Iya. Dia akan taruh tangannya gitu kan? Yang berdosa domba atau orangnya yang taruh tangannya? Orang-orang yang So the sinner is one who is placing his hands above the head of the unblemished sheep. Berdosa, tidak berdosa. Kalau saya taruh, saya punya tangan, right? Continue, boleh terus. And it shall be accepted for him to make an atonement for him. Dan kalau dia begini, apa yang dia lakukan sekarang setelah dia begini? confess. Dia sedang apa? Confess. 1 John 1:9, ini proses apa? Confess, dia bilang, saya telah berdosa. Waktu dia berdosa, waktu dia mengaku, apa yang terjadi dengan dosanya? Diampuni. 1 Yohanes 1:9 kan, diampuni. Dia confess, lalu dosanya yang di sini diampuni, lalu dosa yang diampuni sekarang travel dari dia ke kepala siapa? Bah. Sekarang yang memikul dosanya yang diampuni siapa? Artinya Tuhan Yesus adalah pemikul dosa. Teruskan. Orang yang salah diampuni. Yang telah diampuni. Tuhan Yesus nggak pernah memikul dosa Yang tidak diampuni. Ngerti kan? Tuhan Yesus hanya memikul dosa yang sudah diampuni. Dia bukan mati untuk dosa yang tidak pernah diampuni, karena tidak pernah diakui.
Dan orang itu tidak pernah akan di-cleanse. And he will never be cleansed. Jesus only would take upon him the confessed sin which has been forgiven, and that person has an opportunity to be cleansed. Jesus never take upon himself sin that was never confessed, thus never forgiven, thus he will never be cleansed. Ngerti kan? Jadi sudah lihat langkah prosesnya. Paling penting ini apa? Confess. Karena Tuhan Yesus hanya memikul dosa yang sudah diampuni. Karena sudah diampuni. Ada question? Any question? Sangat penting sekali. Sangat penting sekali. Oke, sekarang ayat 5. Leni bisa baca ayat 5? Boleh bahasa Indonesia. Kemudian haruslah ia menyembelih lembu itu di hadapan. Sampai situ. Oke. Jadi berdosa kan? Saya confess gini kan? Waktu saya confess, dosa saya diampuni. Lalu dosa saya travel di lambang ya ke kepala siapa? Domba. Lalu saya di apa? Lalu apa yang keluar? Darah. Sekarang apa yang terjadi dengan darahnya? Tolong baca terus. Dan anak-anak Harun, imam-imam itu harus mempersembahkan darah lembu itu dan menyiramkannya pada. Apa siramkan? Sprinkle. There's a sprinkle. Betul nggak? Tadi benar nggak? 1 Yohanes 1:9 dia bilang apa? Saya harus confess, diampuni, lalu di cleanse. Dan cleanse itu apa? Sprinkle. Stepnya persis. Jadi Leviticus dengan 1 John 1:9 sama nggak? Sama. So, based on this, are we studying the truth? Yes. Yes, because 2 witnesses have already confirmed that what we're studying, dia punya urutan apa? Sama. Benar, okay? Tapi ingat, sprinkle ada 2 macam, cleanse ada 3 macam. Tapi kita pelan-pelan saja, pelan-pelan, oke? Jadi, bisa nggak saya connect Leviticus 1:3-5 dengan 1 John 1:9? Bisa nggak di-connect? Bisa. Margin, bisa ditaruh di margin, bisa. Karena itu ayat sama. Karena kata lain daripada sprinkle apa? 7 times. So, are we studying 7 times? Yes. Have we studied 25-20? Not yet. But we will. Penting 25-20? Penting. Tapi tidak sepenting orang dibersihkan dosa. Tapi 25-20 penting kalau yang diajarkan ini. Nubuatan penting kalau digabung dengan ini. Tapi kalau cuma nubuatan tanpa ini, big deal. Ya. Big. Kembali kepada confess, confess kita kan kepada Yesus. Yes. Ya. Bukan kepada imam-imam. Bukan. Di booth. Ya. Nah, jadi kebanyakan dulu yang saya tahu juga, ya, dalam berdoa juga, Tuhan ampunilah kami orang berdosa. Ya, berarti dengan kata-kata ini kita nggak percaya dong confess itu kepada Yesus, karena berdosa terus, setiap berdoa berdosa. Jadi kita seakan-akan tidak merasakan bahwa kita diampuni oleh Yesus. Total. Artinya orang yang tetap berdosa, tandanya dosanya belum Diampuni. Yep. Apa karena kita nggak tahu step ini? Ya, karena kita nggak tahu dan nggak mengerti. Ya, mengerti ya. Umat Tuhan binasa. Karena tidak mengerti. Sekali. Artinya orang yang cetak dosa yang sama terus, dia belum confess berdasarkan Tuhan punya standar. Dia belum diampuni dosanya dan motifnya masih salah, makanya dia berdosa terus. Dan dosanya yang diulang-ulang sama terus. Artinya dia masih pegang dosa. Makanya Tuhan bilang, jangan engkau yang masih pegang dosa. Padahal perbuatannya baik sekali semua. Tapi masih cetakan dosa. Matius 7 ayat 21-23. Mungkin maksudnya gini Ren, bukan mencetak dosa lagi. Jadi ada something yang kita manusia yang tidak mengampuni hal. Jadi kayak Harusnya nggak mengampuni. maksudnya dia
menyakitkan. Jadi diingat-ingat dosa yang lebih menyakitkan itu. Jadi rugi sesama sendiri. anak atau sesama suami atau sesama istri atau sesama adik kakak. Jadi Sama manusia, ya. kita tidak mengerti ini bagaimana caranya confess. Jadi kita nggak confess dengan orang lain. Karena kita berdosa terhadap Tuhan. Kita nggak berdosa terhadap manusia. Karena saya nggak bisa berdosa terhadap George nggak bisa berdosa terhadap saya. Dia bisa menyakiti hati saya dan sebaliknya, tapi saya berdosanya kepada Tuhan. Jadi saya mengaku Tuhan saya telah berdosa, lalu saya perbaiki dengan dia. Tapi saya nggak pernah confess dosa saya. Saya confess bahwa saya telah berbuat salah, tapi dosanya saya confess kepada Tuhan. Saya ngerti ya. Jadi ampunilah dosa saya. No, bilangnya sama Tuhan. Tolong ampuni, saya nggak baik sama kamu. Wah, itu boleh. Maksudnya tolong mengerti apa ya, ampuni dalam pengertian berdamailah. Maafkan. Tapi maafkan, jangan ampuni dosa saya, George. Oh, that doesn't happen. Itu bukan sama. Because now I become a Catholic. Jadi orang Katolik. Makanya kadang-kadang itu yang dulu yang kita tidak mengerti bagaimana cara confess kepada Yesus. Ya. Jadi kita biasanya harus confess kepada orang lain kan kalau salah itu. Kita sama dengan imam-imam kan. Proses pengampunan setelah kita melihat salib, yaitu melihat kebaikan Tuhan dan kita melihat kondisi, lalu kita confess, forgive, baru cleanse dan kita cleanse second time. Apakah prosesnya itu harus 7 kali? Karena Itu yang gue ditanya tadi. Itu akan dijawab. Jadi 7 kali itu simbol. Nanti kita akan belajar 7 kali. Tapi kita belum sampai situ. setiap kita mengakui 1 kali datang ke imam, kan setelah mengikuti langkah-langkah, setelah dosa itu diberikan kepada domba yang domba disembelih dan darahnya ditutup, dan kita pada waktu tahu bahwa dosa kita sudah ampuni saat itu. Ya, betul. Jadi yang maksud Leni apakah harus 7 kali? Yang mana? Walaupun kita akan diskusi itu nanti, itu belum didiskusi sekarang. Jadi itu pertanyaan sama dengan Weli beda. Bunyinya beda tadi sama. Kenapa harus 7 kali? Nah, itu akan ditanya. Itu akan dipelajari. Ya, belum dijawab karena belum sampai situ kita. Tapi akan dijawab, oke? Oke. Confess itu memang banyak kali kita memang nggak mengerti. Karena confess ini harus kita sadari. Banyak kali kita tahu kata confess, tapi kita nggak mengerti. Untuk confess kita harus sadari, harus mata kita dibuka, sensus kita dibuka untuk datang ke confession. Jadi confession itu nggak bisa kayak Judas confess. Confess itu harus berdasarkan Mazmur 51, Daud punya confession. Orang yang confess doanya seperti ini. Orang yang belum confess, orang yang tidak confess tapi pikir confess, doanya bunyi seperti ini. This is how a person who thought had confessed in actuality had not confessed, okay? Like this. Lord, ampuni dosa saya yang banyak. Amin. Dia belum confess. Rinci ya. Harus gini. Tuhan, saya sadar yang saya lakukan ini sangat, I realize what I did is really bad. I realize I have crucified you again. I realize that I have misrepresented you. I'm ashamed of myself. I don't deserve to be called your son. But because of your mercy, because of your long suffering, because of your promise, please forgive my sin. And not only forgive my sin, give me new heart. Give me the hatred for sin, because I don't want to do it again, but I cannot. So you must help me. And if you're willing, I know you're able. And based on that, He will forgive. But forgive my many sins. Tapi kalau dia light it baru sampai situ gimana? Sesuai dengan lain. Ya, maksud saya orang yang berbicara seperti yang berdoa seperti itu light it sudah sampai. Baru sampai situ. Dan hanya Tuhan yang bisa baca isi hatinya. Hanya Tuhan. Jadi saya nggak bisa, oh kok cuma begitu doanya? Well, mungkin dia cuma tahu itu. Dan dia dalam hatinya, saya benci, tapi ini cuma Tuhan yang bisa baca. Jadi light it baru sampai situ. Tuhan yang baca. Ya, kita nggak bisa Nggak bisa judge. Nggak bisa judge. sampai situ. Tapi sekarang kita tanya, kalau dia gitu terus dari dulu, lalu dikasih pengajaran nggak mau, lain berita. Kalau sudah dengar cerita dari penjelasan ini, bukan berarti sekarang oh lightnya sampai situ, That's berarti kita sudah tambah light ini. That's right. No, kita ngomong mana? No, sekarang, maksudnya yang sekarang, present. Yang Right? present. So we have to advance in our life. So as Seventh-day Adventists,
we may be in darkness about this. Yeah. And many Adventists are in darkness, betul? In this time. So, if they continue, we continue to pray like this, and yet there's a message to correct that, and they reject the message, are they still in darkness? Yes. No more. No more. No more. No more. Sudah belajar kan? Jadi, ada pekabaran, saya mau tolak. Dia sudah dipertanggungjawabkan, walaupun belum dengar, karena dia tolak pekabaran yang bisa memperbaiki konsep yang salah dia. So, we are accountable as Seventh-day Adventists for the life of confession. Right? Right? Pertanyaan, kalau kita punya confession ini diterima sama Tuhan nggak? Kita udah minta maaf sama Tuhan, kita buat salah sama orang, tapi kita nggak perbaiki kesalahan itu sama orang. Yang perbuat salah siapa? Yang buat salah kita. Okay. For example, saya buat salah, Okay. saya tahu saya buat salah, saya mau ngomongin ini orang ya, saya udah, saya salah nih, saya ngomong-ngomong. Okay. Saya confess sama Tuhan, tapi saya nggak perbaiki sama itu orang. Oh, gini. 1 Yohanes 4 ayat 20. Kalau saya sudah minta ampun sama Tuhan, yang sungguh-sungguh, kalau memang saya sudah ampuni, sudah minta maaf sama Tuhan, otomatis saya akan perbaiki dengan orang itu. Otomatis. Jadi nggak bisa saya perbaiki ini lalu ini enggak. Karena ini adalah hasil daripada ini. Jadi kalau saya sudah bilang Tuhan yang saya buat salah, saya nggak mau lagi, saya akan ke orang itu. Dan saya bilang, beres, kelar. Jadi harus begitu. Itu karena hubungan 4 hukum pertama dan 6 itu harus jalan sama-sama. Harus jalan sama-sama. 4 dan 6 ini. Jadi harus begitu. Ya, cuma ada misalnya pertikaian itu ada 2 orang bertengkar. Iya, iya. Masing-masing tidak merasa bersalah. Sehingga dia ribut terus akhirnya bisa. Oke, mari kita buka. Sekarang mau konfes gimana? Oke. Kita masuk itu. Dia juga masuk itu. Akhirnya perpanjangan begitu. Mari buka 2 ayat. Mari buka 2 ayat. Yohanes 16 ayat 7 dan 8 dan Mazmur 129 ayat 23 dan 24. Mazmur 139 ayat 23 dan 24 dan Yohanes 16 ayat 7 dan 8. Ini penting ya, oh sorry. George, you translate. Oh, bagi saya. Okay, good. I thought you know, it's okay because you answered earlier and I was amazed. You understand that, but I went too fast now. Okay. Anyway, Psalms 139, 23, 24, and John 16, 7 and 8. Itu jawab? Jawabannya? 16, Yohanes 16. John 16, verse 7 and 8. Yohanes 16 Ayat 7 dan 8. Mazmur 139, 23 dan 4. Mazmur 139 ayat 23 sampai 24. Oke, kita suka diskusi ini karena sangat praktikal. Yaitu kita bisa belajar Seventh-day kalau kita sendiri nggak bisa mengaku antara satu dan yang lain, nggak, sangat bohong, betul nggak? Jadi ini yang sangat penting ini, kita pelajari sangat penting sekali. Ini penting, lebih penting dari mengerti persis tapi kita nggak praktek. Oke, 23-24. Kalau kita mau sudah mengaku tapi orang itu nggak mau terima, itu DP Urusan lain. Itu urusan lain. Itu bukan urusan saya. Itu urusan dia dengan Tuhan. Oke, 23, 24. No. Oke, 23, 24 dulu, Mazmur. Dia mau apa? Search me. Betul? Search me. Well, dibilang sini. Yang perlu saya Tuhan search apa? Saya. Artinya, apakah saya mau fokus akan dia punya kesalahan yang saya tahu dia salah? Atau saya mau lihat apakah tuduhan dia benar? Ngerti kan? Jadi bisa orang itu tuduh sama saya, oh no, it's you. Bisa saja benar, bisa saja salah. Tapi di sini dibilang apa? Search me. Jadi bisa nggak yang dia tuduh itu benar? Dan orang yang lain pun bisa nggak yang dituduh benar? Jangan bilang enggak, dia yang salah, nggak akan habis.
Artinya bisa saja benar, tapi karena saya tutup, no, kamu lebih dikejar, enggak. Padahal mungkin benar. Karena siapa yang tanpa dosa di dunia ini? Bisa saja nggak benar, bisa saja benar. Jadi jangan serang orang lain. Bagaimana kalau memang saya itu salahnya? Dan kalau masing-masing saya bisa saja, emang saya salah. Oh enggak, saya juga salah kok. Oh mantap sekali. Tapi kalau nah bagaimana? Saya kok lebih parah dari kamu. Masa? No, saya lebih parah. Oh puji Tuhan. So when you're in that situation, would it just be better just to surrender, or is that what you're saying? Individual has to apply this text. Is this text says search him? No. Search her? Are we willing to search me? Is it because I am the unblemished sheep that everybody else is to be searched, or me? No? So how do we settle things? Look at myself. Yeah. Because don't assume that you are free of guilt. Maybe you did not do anything wrong. Maybe. But your attitude is the problem. Memang saya nggak bikin salah, tapi sikap saya itu yang perlu diperbaiki. Memang mungkin salah dia, tapi sikap saya tidak memperbaiki. Sebaliknya. Memang kamu kok yang mulai. Ya, tapi saya punya sikap tidak menolong kamu juga. Jadi dengan kata lain, ya meskipun dan kita nggak tahu itu salah atau enggak, ya kita koreksi diri saja gitu. Sudah aja. Berat nggak itu? Berat. Siapa bilang ringan? Siapa bilang ringan? Siapa bilang ringan? Sekarang kita tanya, Tuhan Yesus datang ke dunia ini berdosa? Enggak. Tapi dia pikul siapa punya dosa? Siapa bilang ringan? Itu lebih berat. Maksudnya mengalah gitu, mengalah. To mengalah means to give up. To give up means not to compromise the truth. So gini, Welly berbuat salah. Saya mengalah bukan berarti oh no he didn't do wrong. That's not mengalah. Itu bukan mengalah. Artinya untuk mengalah nggak akan berdebat, tapi mari kita berdoa. Tapi setelah berdoa, after I pray, so we did something wrong. I know you did wrong. I didn't do anything. You did wrong. Okay, let's pray. Lord, help us to realize that we are sinners, that we must examine ourselves. And if there's anything in me, please reveal it to me. And if there's anything with my wife, please reveal it to her. I don't want to reveal, let you reveal to her and let you reveal to me. Yang dengar juga, puji Tuhan. Tapi kalau doa, please pray for her, Lord. She is so stubborn, Lord. Dia bilang, habis doa apa? Dia ketok. Dia kamu doa seperti gitu. Kalau berdoa, help me, Lord, and help my wife, Lord. Begitu. Jangan cuma tunjuk-tunjuk wife-nya atau sebaliknya. Kayaknya biar jelas, ada kayak kasih contoh ya. Kasih contoh biar jelas yang pengalaman kita berdua. Yang waktu kita ada apa namanya cleansing 10 days. Okay. Yang dia ada di Batu, ingat? Ini masih ada ini rupanya. Contoh. Oke. Yang di bathroom, terus saya keluar, tiba-tiba George tanya, Didi mau makan apa? Saya nggak tahu yang dia masak apa. Nah, sama yang mau dipersiapkan apa. Jadi saya harus tanya sama dia. Saya cuma mau tanya, si George mau makan apa? Itu aja pertanyaannya. Lalu saya buka pintu, Bunda, George tanya mau makan apa? Marahnya beneran. Itu kan, saya salah nggak? Saya cuma nanya. Nah itu seperti itu. Tapi akhirnya menimbulkan satu perang yang besar. Nah, apakah saya harus confess? Dan harus di-forgive. Sudah diceritain begitu aja. Contoh, maksudnya contoh yang seperti itu. Bisa terjadi. Teman-teman di keluarga mengerti kan supaya waktu dijawab ya. Padahal actingnya itu yang membuat.
Jadi gini, Kalau dia jawab, oh ada di kulkas, that's it. Beres. Tapi kalau jawabannya itu akhirnya, ada. Nggak, mungkin lagi situasinya lagi nggak benar. Stres di dalam. enggak pertanyaan. Tapi situasi tidak bisa membenarkan, betul? Apakah harus? Jadi apakah Welly yang harus confess dan forgive? Betul. Pertanyaan. Apakah saya harus confess atau forgive? Saya akan jawab ya, saya akan jawab. Oke. Jawabannya begini. Jawaban kita kasih senario ya. Dan terus terang kita telah praktekkan ini. Mudah-mudahan dia pun sadar waktu kita praktekkan. I'm not there yet, but kita praktekkan. Gini. Udah, kita berdoa dulu. Ngapain berdoa dulu? Berdoa. Tuh kamu berdoa? Mari berdoa. Oke. Tuhan, terima kasih sudah berikan kehidupan. Thanks for giving us life. Thanks for giving an opportunity for us to study truth. Lord, if you see anything wrong in me, please let me know. Because I don't want to go living life thinking that you have forgiven all my sins and yet you have not. And if you see anything in my wife that is not right, please show it to her and she may reveal it. You may reveal and she may confess all sin. Jadi doanya bunyinya seperti itu untuk memadamkan, kan? Jadi terus terang jawaban Welly, apakah Welly harus confess forgive? Ya dari ceritanya ya enggak lah. Karena cuma tanya begitu masa Welly ini. Tapi jangan dibesarkan itunya, berdoalah sama-sama dan bilang saya tidak layak di hadapan Tuhan, istri saya tidak layak, dan mudah-mudahan kita baca Yohanes 16 ayat 7 yang akan mengungkapkan. Kita baca juga. Yohanes 16 7. Jadi jangan kita sorot orang punya kesalahan walaupun enak aja saya cuma tanya kok, masa saya disalahan? Jangan sorot itunya. Bagaimana sama-sama berdoa dan doanya search me Lord and search us Lord, dan mudah-mudahan Yohanes 16 ayat 8 akan mengungkapkan kepada tujuan saya. Walaupun tujuannya pun saya sorot ke saya juga. Because the purpose is to have peace. Not to be right, but no peace. Okay, Yohanes 16 7. Siapa yang mau baca John 16 verse 7 and 8? Elmer punya bagian. Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. So this is talking about the Holy Spirit? Yes. Okay, continue. But if I depart, I will send him unto you. And when he is come, he will reprove the world of sin. Stop right there. So siapa yang akan tunjukkan orang yang Welly salah yang Welly tahu bersalah? Jadi jangan argumentasi. Ada saatnya saya harus tegas juga, tapi kita harus bisa baca situasi juga. Kalau saya keras dan saya tahu saya benar keras, tapi hasilnya meledak bagaimana? Walaupun benar, tapi hasilnya meledak bagaimana? Pusing amat meledak. Yang penting saya tahu saya benar. Puas enggak? Enggak. Jadi kalau saya lihat dia bisa terima, saya bilang menang. Kalau saya lihat dia nggak bisa terima, karena berdoalah Tuhan tolong tunjukkan. Tapi jangan sorot dia, sorot saya dan sorot dia sama-sama. Tuhan sorot dia. Dan Rasul kita yang akan bekerja mudah-mudahan. Dan mudah-mudahan, sorry ya, tadi saya lagi enak badan atau segala macam. Tapi saya nggak mau gitu lagi. Puji Tuhan, karena Rasul sedang bekerja. Tapi kalau serang-serang gitu, dan mungkin memang pada saatnya nggak nyaman, lagi grouchy whatever, wah tambah ribut. Hanya untuk mempertahankan kebenaran. Jadi paling bagus apa? Search me, search us. Jadi walaupun orang lain yang saya tahu yang saya rasa salah, tapi saya pun bilang kepada Tuhan, search saya juga. Walaupun saya nggak tahu apa yang saya bikin, tapi mungkin ada sesuatu yang saya bikin yang nggak ada hubungannya ini, sekaligus search saya juga. Jadi selalu apa? Selalu bukan namanya. Jadi itulah kita punya narrow road ini. Bagaimana Randy kalau ada dua orang bertengkar? Berapa? Dua orang bertengkar, bukan kita bertengkar, tapi saya di situ adalah sebagai penengah. Jadi Lenny orang ketiga? Ya,
dua belah pihak itu ada teman kita. Nah, semua mempersalahkan, semua membenarkan diri. Jadi bagaimana cara mengatasi positivitas? Jadi pertanyaan ini, kalau dua orang bertengkar, saya menjadi orang ketiga, saya jadi penengah. Bagaimana cara saya? Ingat nggak cerita kita waktu di Tennessee? Oh, iya. Ada dua orang medical missionary berpengalaman mau baku pukul. Ingat satu tukang boxing, dia bilang dia taklukan Pernell Whitaker. Dia so, man, I'm gonna hit you. Dia bilang, oh man, you guys medical missionary. Man, jadi sudah mau begini. Lalu kita ke tempat mereka kan, kita bawa satu orang, lalu bilang, you guys gotta pray, you guys is a misrepresentation of medical missionary. I'm ashamed of you guys. I don't have medical missionary. You guys have experience and you're gonna fight. Let's both pray. Mereka berdoa. Lalu waktu berdoa, kita berdoa. Bilang, Tuhan, ampuni kita sangat mempermalukan nama medical missionary, sangat mempermalukan nama Kristen. Karena masa kita mau berkelahi, masa kita nggak mau taklukkan diri, masa kita serang orang lain sedangkan kita saja nggak malu diserang. Akhirnya dari habis itu, akhirnya mereka damai juga, walaupun beberapa hari. Jadi kita harus stop. Kita berdoa. Gitu. Stop. Saya nggak bela kamu, saya nggak serang kamu. Saya nggak bela, saya nggak serang. Let's all pray. Kalau nggak mau pray, good luck. I'm out of here. If you want to, no, say no. I don't want to know. No, I don't want to know. Let's pray. Kalau nggak mau pray, goodbye. That's it. That's your part. Bisa dipaksa. Goodbye. If you want to pray, let's pray. Waktu berdoa, silahkan berkhotbah dalam doa. Silahkan berkhotbah. Berkhotbah, just preach the word of God. Jadi kalau nggak mau pray gimana? Ya udah. Goodbye. That's what happened there. He said, come on. And then the other one prayed, come on. Oh, I don't want to pray because this is a hypocrite. And I said, oh, so you're not? So you're not? Soalnya kan agak susah kalau lagi marah. Iya. Betul. Susah bukan berarti nggak bisa. Ya apakah harus bergantung? Doa itu membuat yang sukar jadi lembut. Jangan tunggu lembut sebelum berdoa. Doa yang membuat lembut. So don't wait for that person to calm down before you pray. Prayer should calm him down. Jadi, oh dia, him. No. I don't want to hear anything. Let's all pray. No, I don't want to hear. You call me here. Let's pray. Pray. Lord, forgive us. We are a mockery to you, Lord. Kita ini satu mempermalukan nama Tuhan. Masa orang Kristen seperti ini Tuhan? Bikin malu kita. Lebih baik jangan pakai nama Kristen daripada gini. Preach during your prayer. Preach. And until they calm down, don't say amen. Don't say amen. Karena dua ini napasnya when you pray, Tuhan bikin malu, udah khotbah sudah ini, masa marah seperti ini akhirnya ada ini bilang amen. Yang satu amen. Now you say amen. And then, are you okay? Well, yeah, okay. Well, go to sleep. Akhirnya begini juga. And then one sent email to me, remember? And he said, Andy, I want to medical missionary. Bikin malu dia. Kita pikir kita khotbah bikin malu. Tapi terima kasih untuk pengalaman itu. Saya praise the Lord. Praise the Lord. That's your job. Kalau di orang tengah, orang ketiga udah. Jadi, that's what is that called? Blessed are the peacemaker. Peace with who? Not each other, with God. Saya nggak akan peace begini kalau saya nggak peace begini. Saya nggak akan peace dengan satu dan lain kalau saya nggak peace dengan siapa. Tuhan artinya kita berdoa dan bilang, setan, enyah engkau dari sini. Engkau lah yang membuat kita berselisih. Setan, Tuhan singkirkan setan. Setan punya spirit. Ini baru mulai. Amen. Jadi Mazmur 139, 23. Search me. Search, jangan bilang search her. Search us. Or search him, no. Search us, oh Lord. And lead me to the way everlasting. Itu kan? Itu cara untuk apa? Confess. Ini gara-gara confess jadi good discussion. Begitulah kita untuk confess. Confess juga, ya. Jadi peacemaker is actually Malachi 4 verse 5. Peace with God. But you have to be used by the Holy Spirit, right?
Yeah. Jadi it's not me who's the peacemaker. No, it's God. Yeah, it's God who's the peacemaker. I am only a person that you can see yang menjadi perantara. Tetapi sebenarnya kuasa Roh Kudus lah yang harus. Karena kalau kita seperti tunggu dulu, dia kalem, siapa yang lebih kalem? That's right. Roh Kudus yang harus kasih kalem. Dan pada saat itu you have to. That's right. Coba buka John 20 verse 21 and 22. John 20, 21, 22. Who is a peacemaker? John 20 verse 21 and 22. Who is a peacemaker? Peacemaker is not you trying to make peace between two people. You're not a peacemaker. Let's find out who the peacemaker is. John 20, 21, 22. 20. John 20, 21, 22. 21, 22. Okay? Says what? Then said Jesus to them, what? Peace. Peace. And then he breathed. And then he said, receive the Holy who's Ghost. the peacemaker? Yeah. The Holy Spirit. The Holy Spirit is the peacemaker. Not you, not me. It's the Holy Spirit. When he breathed, Holy Spirit came. And he says what? Peace. So the Holy Spirit is the peacemaker. Okay. Good discussion. Let's continue. Apakah ada lagi? Jadi tadi ayat terakhir apa? What's the last text we study? Leviticus 1:3-5. Oh no, we went to John no, we did 16, that, right? 7, 8, Psalm 139. Yeah, we did that already. Yeah. Oh, that's right. Leviticus 1, right? Sudah kan? Okay, let's do it. The first thing, based on what we studied, is what? Confess. And we know how to confess, right? The next one is what? Forgive. The next one is what? Cleanse. How many times? 7 times. How? Okay. Nah, darah yang mengandung dosa yang diampuni, the blood contain the sin, blood containing forgiven sin, betul? The blood containing forgiven sin, darah yang mengandung dosa yang diampuni, di sprinkle di altar dan bilik yang suci. Itu sprinkle. Oke, sekarang Nathan, could I have you as part of the demonstration? This is the altar, okay? This is the altar, and this is the holy place. So this is altar, this is holy place. Okay. Well, I need one more person. Elmer? If I need another person, you're okay. Yeah, so far we're okay. So you are the sinner. You are a lamb. I'm gonna take the part of the priest. Okay. You know I'm not, but this is just a demonstration. Okay. Right here. Okay. John 16:7 is a response to your Psalms 139. You said, "Search me, and the Holy Spirit search you, and convict you of your sin." Now, what do you do with your sin? What do you do with your sin? You have been convicted of your sin. What do you do with your sin? How do you do it? Here's a lamb. I'm glad it's not. You want to put your head like that. Yeah. Both hands. And then let's put it like that. That's why you gotta put it on, okay? What do you say? I confess of my sins. Now, sin has been transferred. Okay. Let's do this like this. Let's go over again. Let's go over, okay? 1:39:23-24. You said, "Search me." And then the Holy Spirit, John 16:8, search you. And then said, "You have sinned." Right? And do you acknowledge that you are a sinner? You want to confess it? Go ahead. You're saying what? Confess of my sin. This is sin, right? Is this sin forgiven? Yes. Forgiven. Yes. Who is in possession of the sin now? The lamb. Now? Because the wages of sin is death. Sin is pour out
That's very good. This sin has the forgiven label, right? Now the sin is combined with the what? Blood. Now the sin is what? Sprinkled. And it's now here. Where is your sin now? In the sanctuary. Okay? Okay, thank you guys. Thank you very much. You see where what happened to the sin? Yeah. What's the difference? The sin in Elmer's hand and the sin in the sanctuary. The difference? Unforgiven, forgiven. And this one is applied by Sprinkling. That's the first sprinkling. That's a sprinkling, okay? Okay, that's sprinkling number one. We have more sprinkling than one. That's mean with the blood of Jesus. No remission of sin. No remission. No forgiveness. Without the perfect life of Jesus that He shed, we are dead. We die. Deep. You love Jesus more? Amen. Oh man, bukan main ya. Okay, sudah mengerti what happened to your sin? Okay. Continue on. Yang di Colorado, bisa lihat tadi? Could you see that demonstration? You know what happened to your sin, right? Okay, good. Okay, now let's go John 1:29. John 1:29. I'm gonna have Patrick read that one. John 1:29. It's a better way of studying, right? Amen. Very slow, but very meticulous, and you'll be able to understand every step. Like I said, no more sermons for us. Nothing but study. John 1:29. Patrick. Okay? The next day John seeth Jesus coming unto him, and said, Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. That text demonstrates which part of the demonstration? The sprinkling, the confessing, or the receiving of the sin? Which one? Who is it? Elmer or Nathan? Nathan receiving the sin, while the hands of Elmer were on top of the head of the lamb, right? Behold the Lamb of God, which taketh away my sin. Itu. Jadi waktu dosanya ke sini, itu John 1 verse 29. That's what happened. Itu yang terjadi. Jadi itu namanya the transference of sin. Yes. Now, the sin that is being transferred are sins that have been Forgiven. Udah ngerti itu? Okay. George, you got it? Okay. Let's go Psalms. No, not Psalms. John 2. John 2. In about 10 minutes, we'll have our break, usual break. And then we'll continue, okay? John 2. We're not gonna finish this study today. We'll be done in about 1 month at least. This is all 7 times. We're gonna go to William Miller eventually, but that's after 4 weeks. Yeah. Just curious. John 1 verse 29. Behold the Lamb of God which taketh away the sin. How come it's singular and not plural? Isn't it? Or it covers the whole No, sin? this is not talking about the individual sin. This is a representation of all the sins of the right? world. Because this is not talking individually, this is talking about the whole sin of the world. Because the whole sin to God is one sin. Just one sin. This is a representation of all the sins. Covers all the transgression. Yeah, that's right. But if He wants to deal individually, then He will deal accordingly. But this is a representation that He take away all the sins of the world, and all the sin is under One sin. One sin. Okay? John 2:21. Willy bisa baca? Yohanes 2:21. Ya masih what happened to the forgiveness. Masih. Walaupun 2:21. Yohanes 2:21. Ini masih di bawah apa yang terjadi dengan dosa ya, masih. 2:21. Yang 2:21. But he spake of the temple of his body. What is His body?
What's another word for temple? Sanctuary. Wait a minute. If this is his body, he says, I take the sin into me. The priest sprinkle it into the sanctuary. It's like I take his sin. Jadi waktu di sprinkle sama dengan apa? Dia terima. Karena tubuhnya adalah sanctuary. Makanya harus di apa? Harus di sprinkle ke siapa? Tuhan Yesus. Karena ini melambangkan ini. Tuhan Yesus. Betul? Nathan, do you understand that? The body of Jesus is represented by the sanctuary. So when the blood is sprinkled upon the sanctuary, it is equal to Him receiving our sins. It's being sprinkled here is equal to sprinkle there because the sanctuary is His body, right? Dan ngerti kan? You guys understand that? Tubuh Tuhan Yesus adalah sanctuary. That means yang terjadi di sini pun terjadi di sini dan terjadi di sini sama dengan terjadi di mana? Di sini. Bisa nggak saya terima tapi nggak di sprinkle? Enggak. Karena ini sama dengan ini. Nah, ngerti kan? Oke. So because the lamb is also represent Jesus, and it's he receive it, and then the blood sprinkled to the sanctuary, It's a which is symbol him too. of himself. So he gives it to himself. Yeah, it's a symbol of he received it. Right? Oke. Oke. Sekarang bisa baca. Acil bisa baca, Acil. Mazmur 85 ayat 2. Psalms 85 verse 2. Still under what happened to the sin. So the question is, what happened to the sin? It is being applied on Jesus or the Very bagus. Psalms 85 verse 2. Engkau telah berkenan kepada temanku yang kekal. Mungkin ayat berikutnya ya, kayaknya beda itu bunyinya. Engkau telah mengampuni Itu dia. kesalahan umat. Sampai situ. Ayo. Mengampuni di mana? Di mana mengampuni? Di sini? Apakah ini mengampuni? Ya. Tadi di sini kan? Setelah confess, dia apa dosanya? Diampuni. Jadi yang Acil baca masih di sini kan? Karena dia mengaku, lalu dosanya dia apa? Diampuni. Jadi yang Acil baca masih di sini. Lalu engkau telah mengampuni the iniquity, and then Telah menutupi segala dosa mereka. sekarang kita tanya, engkau telah dosamu telah diampuni, ini kan? Yeah. Dan dosamu ditutup. Ditutup oleh apa? Ingat, dosa saya gini kan? Ingat, dosa saya gini kan? Transfer. Lalu ditutup oleh apa? Jubah Yesus. Jadi sudah bilang, kamu dengar yang mana? Ditutup dengan apa? Dengan darahnya. Dengan darah. Tadi di sprinkle-nya apa? Darah. Dan di dalam darah ada apa? Artinya dosa kita ditutup oleh jubahnya. No, darah. Tapi orang bilang dosa kita ditutup oleh Jubah. benar nggak? Salah. Ditutup oleh apa? Darah. Itu yang benar. Itu yang benar. Garment. So our sins covered by His garment, No, blood. but what? Berarti kalau garment nggak ada yang mati dong. Kalau darah ada yang mati. Kalau garment artinya dia tutup-tutup supaya jangan orang lihat tanpa mati. Tanpa mati. Kalau darah harus ada yang mati. Ya harus ada korban. Harus ada mati. Tahu perbedaannya nggak? Beda. Penting nggak? Penting. Keselamatan nggak? Iya. Oh, keselamatan. Is it salvation? Tolong To make. Jubah itu kebenaran sama para darah, pentingnya. bukan darahnya ya. Oke. Harus kita. Now, George. Probably have the you. Okay. See, once you confess, okay, you confess, and then I take his sin, right? And then, oh no. Okay, are you a sinner, George? Okay. I'm gonna take my coat, cover. Do you still see his sin? No. Because it's covered by my robe, right? Is that how God does it? No. Apakah dia berdosa? Lalu saya tutup dengan jubah saya tanpa dia begini, benar nggak? Salah. Jadi ditutup dengan jubah, benar nggak? Dosanya. No. Yang ditutup dosanya oleh apa? Darah. Darahnya.
Nah, setelah darahnya menutup dosanya, dirinya ditutup dengan jubahnya tanpa Dosa. Udah nggak boleh ada dosa baru ditutup. So you are covered by the garment without sin, but your sin is covered by His blood. George, ngerti? Harus bersih dulu baru cover. Bersih dulu. Kali, ngerti oleh tadi? Oke, mari kita buka ke Sakaria 3. Sakaria 3. Bukan jubah. Zachary 3. Sakaria 3. Makanya itu jubah yang kotor itu nggak bisa kotor ditutup dengan jubah Yesus yang bersih. Betul sekali. Kita punya sekolah sahabat dulu kan? Jubah itu kan karakter itu. Jadi karakter Tuhan Yesus tutup dosa orang? No, tapi apanya Tuhan Yesus yang tutup dosa orang? Dan dosanya pun harus diapakan dulu? Beda nggak? Beda. Beda sekali. Pernah berhenti Ya. berdosa. Karena tidak pernah confess. Tuhan mau nggak ampuni tutup yang nggak pernah dikonfes? No. Never. Mari kita buka Sakaria 3 ayat 1. Oh, penting untuk keselamatan. Yes. And he showed me Joshua the high priest. That means who is high priest? Jesus. Standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him. Judgment day. The Lord said unto Satan, the Lord rebuked thee, O Satan. Even the Lord that had chosen Jerusalem rebuked thee. Is not this brand plucked out of fire? Now Joshua was clothed with, Filthy garment. artinya Joshua sedang berdiri dengan tubuhnya penuh dengan apa? Dosa. Apa yang dia harus lakukan? Confess, forgiven, His blood cover the sin, and sprinkle. Right? Itu the step, right? And then it says what? Joshua was clothed with filthy garments, and he answered and spake unto those that stand before him, take away thy filthy garment. What does that mean? Confess your sin. That's what it means. What is take away means? Give me your sin or confess it. Do you have to take it away from you, you filthy garment, or does Christ cover it up? You have to take away. Another word take away? Confess or give it to me. Itu take away. And then what happened? Take away, confess your sin, and it says what? I will have caused thy iniquity to pass. Itu artinya forgiven. Forgiven. And then what happened? I will clothe thee with a change of raiment. And then you have the robe. Then you have the robe. Zakaria sangat jelas itu. Sangat jelas sekali. Sangat jelas sekali. So the robe doesn't cover up your sin, but it is given to you after it's forgiven. Yeah. What cover your sin? Blood. The blood. What kind of sin is covered? Forgiven. And yes, that's the one. That's the one. Everybody understand? Semua mengerti itu? Ini keselamatan, loh. Ini keselamatan. Karena ini kalau kita nggak mengerti ini, selama ini kita cuma tahu, oh kita berdoa mau diampunin atau tidak, kita nggak tahu. Dan kalau begitu caranya diampuni nggak? Enggak. Habis kan? Lalu masih minta mercy lah. Nggak akan dapat. Nggak akan dapat. Nggak akan dapat. Betul. Jadi harus mengerti. Harus mengerti. Oke, apakah semua sudah mengerti? Everybody understand? Everybody understand in this room. Because if you don't understand, you need to let us know. Erli mengerti? Pinkan mengerti? Betul kan? Mengerti betul ya? Semua? Pertanyaan. Tanya apa? Jadi, take away the filthy garment. That's the process of confession, right? And then the iniquity pass. That's forgiven. Yes. And then you are clothed with a change of raiment. What happened to your raiment? It's gone. Mine is already gone. Now you're covered with his raiment. So is that when I'm justified? Yes. What have you received? One word. Righteousness. What is the robe? Righteousness. Whose righteousness? Whose obedience? Christ. That's it.
I love it when everybody answer like a choir. That means everybody understand. Hopefully everybody, okay? Because the idea is everybody move together. Dewi mengerti? Dino, do you understand, Dino? Dino, do you understand? Or is there a part that you're not clear? You okay? Good? Okay, that's good. Okay. Tante Eva, bagaimana Tante Eva? Mengerti? Bisa ikuti? Sedikit. Ulang lagi. Kita harus kasih session beda ini. Tante Eva harusnya duduk di depan. Iya, sudah nggak dengar. Karena Tante Eva nggak akan benefit duduk situ, saya bilang. Oma sini Oma. Rugi. Padahal ini penting nggak? Aduh. Pindahin kursinya. Karena kalau kita ngomong keras pun nggak ada gunanya. Kalau duduk sini pasti dengar. Ini untuk kebaikan Tante Eva. Kursinya aja. Kita harus ganti seat. Nanti kursi. Iya. Nggak perlu Tante Eva karena kita pintar, tapi untuk kebaikan Tante Eva harusnya duduk di depan. Harus ada action. Harus ada action. Karena apa gunanya kalau nggak ngerti? Pulang ditanya cuma nggak ngerti. Kita di depan aja. Depan sekali. Depan sekali. Depan sekali. Tanggung. Supaya Oma dengar. Special dulu. Apakah teman-teman di Colorado sangat mengerti prosesnya? Jadi ini ditutup. Oke, praise the Lord, praise the Lord. Kalau enggak, tolong tanya ya, karena kita pelan sekali nih. Calon. Bilang lagi dari depan lagi. Udah ini. Kalau begini caranya mantap. Oke. Sangat mengerti. Kita akan ulang pelan-pelan. Ya. Ada lagi? Jadi Tante Eva baru duduk di depan. Kalian akan tanya apa yang terjadi di sini. Tante Eva baru di depan karena di belakang nggak dengar. Dan kalau nggak dengar apa gunanya berbakti lalu nggak ngerti? Nggak ada gunanya. Kalau ini cuma entertainment ya nggak apa-apa. Kalau ini keselamatan rugi sekali. Jadi kita harus lakukan yang penting untuk keselamatan kita. Bagaimana sekarang? Sudah jelas sekali? Ulang lagi. Oke, kita mulai dari pertama. Kita akan tanya satu-satu, oke? Dan tolong jawab urutannya. Based on the sequential order you answer it, okay? First, I look at the cross. George, what do I see? You see the goodness. Elmer, what happened when I see the goodness of God? Huh? When I see the goodness of God, what happened next? Setelah saya lihat kebaikan Tuhan, apa yang hasil daripada lihat kebaikan Tuhan? What is my? It shows me my true condition, which is my what condition? Sinful. My sinful condition caused me to become what? Makes me what? Feel sad and sorrowful. I'm sad and sorrowful because I have committed what? Sin. Against God. Okay, Dewi. Dan itu membuat saya apa? What's next? When I realize my condition, what happened next? Repent. Not yet. Not yet. To realize that I already see that. I already realize I'm filthy. What next? Yeah. Joy. What next? Joy? Once I realize my condition, what's the very next step? I need a come to Jesus, sad, cry. already mentioned earlier repent, but you said not yet. No, not repent. Realizing it. Dino. See the exceeding sinfulness of sin. Or you see that? We see that already. Sudah ada sih. Hah? Sadar. Apa pertanyaannya, Ren? Setelah saya sadar dengan melihat saya punya kondisi, what's the immediate next action? Berbalik. Cleanse. No, let's must jauh. Come to God. Remuk dan sakit. Itu sudah. Setelah saya itu. Search. No, sudah itu sudah. Saya sudah sadar. Steven? Mengampuni, minta Tuhan dia mengampuni. Belum mengampuni. Not yet.
Not confess, not yet. Stop sinning. No, we have to. Okay, let's open Acts 5:31. Acts 5:31. Kisah, sorry. Kisah 5:31. Acts 5:31. Him hath God Exalted. Mari semua buka sini dulu. Waktu saya sadar akan kondisi saya belum confess. Him hath God exalted with his right hand to be Prince and Savior, and before I repent, he must give me repentance. What's the next step? He gives me repentance, and then I repent. 31. Jadi setelah saya sadar saya punya kondisi, saya nggak bisa bertobat sebelum dia berikan pertobatan. Artinya next step, he gives me repentance, and then I repent and confess all of my sin. Make sure kita tahu itu karena I cannot repent unless it is given to me. So repentance is a gift, ya? Yes. Maksudnya Jesus give a repentance? Yes. Yeah. Do we have to ask for it, or Jesus No. will give it to us? It is based on my condition. I can ask for it, but I can ask, and without the condition, I'm not gonna receive. He will only give, whether I ask or not, when I have the condition. What is the condition? See the goodness of God. The condition that I have to be in is to be sorry, Sorrow. sad, upset with my condition, and sad for the sin that I have committed. Then He'll give me repentance, and with the repentance I have received, I will repent the godly repentance. Bagaimana kita tahu, Ren, bahwa Tuhan sudah kasih itu repentance? Waktu saya sedih dan dosa, Tuhan jelek sekali. Yang saya bikin ini mengerikan sekali. Tuhan kasih. Dan waktu saya bertobat itu bukan hasil saya, Dia berikan. Apa bedanya dengan dia tidak dikasih repentance sama yang tidak? Betul. Bedanya Apa saya nggak bedanya? pernah sedih. Gitu. Nggak pernah sedih. I'm never sorrowful Tapi for dia my bisa sin. realize bahwa saya berdosa, tapi nggak sedih. Nggak bisa. Karena kesadaran itu pemberian Tuhan. Kesadaran untuk bertobat. So when I said, Lord, man, I'm sorry. If you don't realize your sin, you don't see jeleknya dosa, you have not received the repentance that God gives you. Only when Lord, it's so terrible, and sampai nangis, Lord, it's so bad what I did. Then He'll give repentance, and then suddenly you want to repent. Lord, I repent. You have just received repentance. Menyesal. Ini agak susah. Maksudnya yang terima itu kan tidak real ya. Maksudnya bukan real, maksudnya real tapi tidak terasa. Memang nggak ada rasa, nggak ada rasa terima. Nggak ada rasa, jadi maksudnya apakah? Tapi tiba-tiba dia mau bertobat. Nggak tahu. Tapi tiba-tiba karena waktu dia terima, saya mau bertobat, saya mau akui semuanya. Itu dia tandanya sudah terima. Kalau dia cuma bilangnya, dosa ini Tuhan, ini enggak kok. Dan dia akan akui semuanya di hadapan Tuhan. Tuhan, ini saya bikin, ini. Itu karena sudah menerima repentance. Tapi kalau, saya cuma ini, enggak, itu enggak terlalu parah kok. Ada juga kayak Yudas, dia sedih tapi takut karena konsekuensi. Itu dia. Dan dia tidak menerima repentance. Iya, that's not repentance. Itu repentance that he repented of. Karena Paul says, God gave repentance that we repented not of. Jadi kita tidak menyesal karena kita bertobat. Ada orang, I'm sorry, and then, man, why did I say sorry? I didn't mean it. Itu Judas. Karena takut binasa. Motif. Jadi kira-kira langkah pertama penting untuk lihat goodness of God. Karena the goodness of God will cause me to see the filthiness of sin. And filthiness of sin will make me exceeding full sorrow exceedingly. And when I'm exceeding sorrow, it gives me repentance. And Lord, I don't want to sin again. Please forgive me. I confess everything. That's true repentance. And then He says, I'll forgive that. Tapi kalau Lord, forgive my sin. Because if I don't confess, man, I'm not gonna go to heaven. Forget that one. Yeah. Forget that one. Kalau saya nggak tobat, can we do this to our kids? Kid, you better repent, otherwise you're gonna be lost.
Ya? Nakut-nakutin. Dulu begitu orang tua. That's how it is. Betul. Parents go, you better repent, son, otherwise you're going to hell. Iya. You're gonna die. Is that what you want to your children? Lord, I don't want to die, but I love sin. Jadi yang harus dibilang apa yang tepat kepada anak-anak ya, karena itu memang kita harus orang bilang tua ini. selalu begitu. Karena nggak berubah, nggak mau masuk surga. Kalau anak melanggar, if our kid does wrong, show how good God is. Because Romans 2:4, the goodness of God will lead To to repentance. Tetapi sebelum repentance itu kita harus receive the repentance. Before I repent, I have to receive the repentance Yeah. first. And Jadi ada receiving satu is condition to my sorrow of sin. And my sorrow of sin is created after I see the exceeding sinfulness sin. And seeing that is the result of seeing the goodness of God. itu mesti jelas. What's sekali. the first step? The goodness of God. Karena after the goodness of God, everything is automatic. See the goodness of God, automatic sinfulness of sin. Sinfulness of sin, automatic sorrow for sin. Sorrow for sin, automatic receive repentance. Receive repentance, automatic repent, confess. And repent, confess, automatic forgiven. And forgiven, automatic. If I have the sadness and sorrow, automatic cleanse. If I am sorrowful. Mari kita buka Matius 5. Matthew 5. Last Matthew 5. This is big time salvation stuff. Oh. Okay, after Matthew 5, we have a break. Like they said, you don't always like to quote from the world, but I would quote worldly quotation. And the quotation I'm going to quote you is, time flies when you're having fun. Iya. Matius 5. Bahasa Alkitab. Time flies when you're having fun diving into the Word of God. Matthew 5 verse 3. Blessed are those who realize that they are so filthy. Betul? And verse 4. And blessed are they when they are so sad of their condition. Betul? What's the next one? After they see the goodness of God, they realize their condition and they mourn. Is mourn after seeing your condition? Yeah. And when you mourn, God will give you what? Repentance. And then you'll repent, confess, and He's faithful and just to forgive and to cleanse you from all unrighteousness. Sudah ngerti kan stepnya? Sudah ngerti, oke? Sudah ngerti? Jadi paling pertama apa? Lihat kebaikan Tuhan. Kebaikan Tuhan membuat saya lihat kejahatan dosa. Kejahatan dosa membuat saya sedih akan kejahatan saya terhadap Tuhan Yesus. Dan sedih itu Tuhan kasih pertobatan. Dan dengan menerima pertobatan, saya bertobat dan mengaku akan semua dosa yang saya sudah sedih dan benci. Dan dengan itu Tuhan ampuni dosa saya. Dan dosa saya Dia ambil. Dia bilang, saya akan mati untuk dosa seperti itu. Karena kamu sedih terhadap perlakuan kamu. Dan saya pun akan cleanse dari semua dosa. Cleanse nanti. Ya. Ulangi. Oke. Kebaikan Tuhan. Oke, jadi pertama apa? Lihat kebaikan Tuhan. Kebaikan Tuhan otomatis membuat saya apa? Lihat kejinya dosa. Karena kalau lihat putih, langsung tahu warna apa? Hitam. Dan waktu lihat kejinya dosa, saya akan apa? Sedih akan dosa. Karena gini. Ini ya. Kita mau kasih tunjuk marker ya. Ini marker oke nggak? Bersih nggak? Bersih kan? Okay. Is it okay if I go like this? Anything wrong with that? No. How about like this? Anything wrong with that? No. No, right? I don't know. I still don't want to put it in my mouth, but it's okay, right? It's okay, right? And then I look under a microscope. It's full of AIDS virus. Whoa, man! Yeah, betul? When I realize that it has AIDS virus, oh man, I don't want it. Betul nggak?
Once I see 8 fires, do I put it there and I said, nobody see. Nobody see, right? Right? Nobody see, right? Yeah, like that. If I realize there's 8 fires, do I want to do that? Nobody see. Betul? No. If I realize sin, do I want to sin again? No. So people who continue to sin have not seen the exceeding sinfulness of sin. Belum lihat virusnya. Because they have not seen the goodness of God. Jadi, goodness of God jamin gak mau berdosa lagi nggak? Iya. Amin. Amin. Orang yang belum lihat kejinya dosa, oke? Bilanglah sudah diampuni. A person who have not seen the exceeding sinfulness of sin, okay? And then let's say he was forgiven. And then God says, go and sin no more. And his reaction is what? What? What do you mean? Betul nggak? You mean I cannot sin a little bit? Betul? Karena dia belum apa? Melihat goodness of God. Tapi orang yang sudah lihat exceeding sinfulness, go and sin no more. Lord, you don't have to tell me. Just tell me how. You get it. Jadi orang yang cetak dosa terus belum lihat kebaikan. Karena orang yang sudah lihat, Lord, you don't have to tell me. I hate sin. Just tell me how not to sin. Itu orang yang sudah lihat kejinya. Okay, kita break dulu. Kita break, water break, restroom break. And then we'll continue in 5 minutes. 5 minutes.